Утӑ уйӑхӗнче кашни ҫулах коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлев ӳсет. Часах эпир ҫӗнӗ хаксемпе шутланӑ квитанцисем илӗпӗр. Уйӑх пуҫламӑшӗнче тарифсене палӑртакан служба хисепсене пӗлтернӗччӗ. Анчах ун чухне монополипе кӗрешекен служба газшӑн курттӑм хака палӑртманччӗ. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр хытӑ каяша турттарнӑшӑн хака самай ӳстерме йышӑннӑран Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӑна чакармалли май тупма хушнӑччӗ. Паян ҫӗнӗ хисепсем паллӑ пулчӗҫ. Газ хакӗ 3% ӳсет. Пӗр кублӑ метршӑн халӑхӑн 5 тенкӗ те 88 пус тӳлемелле пулӗ. Ку малтанхи хакран 16 пус ытларах. Ҫӗнӗ хак ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫеҫ вӑя кӗрӗ. Ҫӳп-ҫап пуҫтарас ӗҫре чи малтанах ӑна тирпейлени пӗлтерӗшлӗ. Республикӑра ҫулталӑкне 3 миллион кублӑ метр ҫӳп-ҫап пуҫтарӑнать. 3 процентне ҫеҫ хамӑр республикӑра тирпейлеҫҫӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ май хытӑ каяша турттарнишӗн укҫа тӳлесси чылай ҫемьене йывӑрлӑх кӳрет. Ҫавна май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче хытӑ каяша илсе тухас ыйтупа ирттернӗ ларура хаксене иккӗмӗш ҫур ҫулта ӳстерсе яма памалла маррине палӑртнӑччӗ. Кун хыҫҫӑн конкуренци политикипе тарифсен служби Экоцентр пӗрлешӳшӗн пӗрлехи тариф палӑртнӑ. Пӗр кубшӑн 382 тенкӗ те 30 пусран ытла илмелле мар. Ҫирӗплетнӗ тарифсемпе килӗшӳллӗн хулара пурӑнакансем пӗр ҫын пуҫне уйӑхра 62 тенкӗ те 76 пус тӳлӗҫ. Конкуренци политикипе тарифсен службин ертӳҫи Надежда Колебанова палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ пӗрремӗш ҫур ҫулти хакран 39 пус сахалтарах. Ялта пурӑнакансем уйӑхсерен пӗр ҫыншӑн 50 тенкӗ те 2 пус кӑларса хурӗҫ. Пӗрремӗш ҫур ҫулти хакран ҫакӑ 2 тенкӗ те 46 пус пысӑкрах. Хака вӑтамран мӗн чухлӗ ҫӳп-ҫап илсе тухнине кура палӑртнӑ. Ытти чух хытӑ каяша турттарассине тоннӑпа виҫнӗ пулсан халӗ кублӑ метрпа виҫӗҫ. Ҫакӑ халӑх укҫине перекетлеме май парӗ, палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Ку улшӑну вара утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнченех вӑя кӗрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. 4 пичет.